Alright, what's up kasi bat? Right, so for this video ngayon guys, kita sa Marikina Subong, makadto kita Subong sa Regina Rica. Right, so masimba kita sa Subong guys, kaya daw dugay na gid nga way ta ka simba dito. So mas mga 3 years nga way ta ka balik dito. So pakadto kita Subong dito para magsimba. Right, so solo ride ng kita Subong kasi bat, way ta upod. So update nyo ko Subong Kasibat, malagaw kita dito Kasibat. Tara, let's go. Backpack on, ready to go. Adventure calls, don't you know? Sneakers tied, camera in hand, exploring this big, beautiful land. Friends by my side, laughter around, new places to see, memories abound. Our steps a story waiting to unfold. Living in the moment, brave and bold. Chasing the horizon, where's the sky meets earth. Every day's a gift, full of joy and mirth. Open roads ahead, endless possibilities. This is our journey, you and me. Chasing the horizon, where dreams come true. No limits to what we can do. With hearts full of wonder and spirits so free, we're making our own history. Campfire nights under starry skies, sharing stories, building ties. Morning sunrise, a brand new day, ready to go. We're on our way, chasing the horizon, where the sky meets earth. Every day a gift, full of joy and mirth. Open roads ahead, endless possibilities. This is our journeys, you and me. Chasing the horizon, where dreams come true. No limits to what we can do. With hearts full of wonder and spirits so free, we're making our own history. Alright, so ari na kita Kasibat. Padulog na kita sa Regina Rica. Alright, so medyo padulog na kita ma. So kung una dire ko na nag-star, sang dire pa ko nag-obra. Alright, so ara lang ano ang gina-staran ko na nara daw, nara yo. Nang gila ko ara star. Alright, so lapit na di ang Regina Rica kung mag-simba ta Kasibat sang una. Right, kita mo na dulugon no. Wow, perfect dulugon di. Gagunto yo slakyan mo di pag magpasaka. So masulod kita di Kasibat. Para ng gate nila. Kasi puro pa na para dulog. So dire bago ka magsulod dito sa parkingan, mabayad ka na di 20 pesos sa pan sa ila nga entrance fee. So 20 pesos man ang ila nga pan entrance fee. Bali gina bulig man nila para magpanami siyang ila nga lugar. So manami di Kasibat pag magkadto. Kanami na siyang ila nga lugar.
damo na ginag-improve. So mabayad na kita dito sila. So ari na atin na sinsilyo. So masaka na kita to kasi bat. Pwede naksaka. Okay. Right. So dito ka makapalit yung sapato. Dinutok pa. Baw. Wag pangita ka parkingan na. So maagi kita diyan kay Mama Mary bago kita magkadto sa simbahan. Right, so may ano sila din nga patoy nga sa pilgrim nila. Pato na kay Mama Mary nga alagyan. So grabe ang init subong oh. Perfect up the init eh. So makita nyo kasi ba't tamo gyapon mga tanom sa ilang palibot, mga prutas, mga kalamansi, damo kalamansi na din. Medyo bukid-bukid ni kasi ba't taas ba't taga mong hapde ka init din. So alas 11 na niabi kasi bat. Alas 11 gid. Kertek ka init. Right. Namo tong ilang simbahan no. Sa Regina Rica. Amo na sa. Right, so amo gina din simbahan ko kada Domingo sang ari pa kami di sa pan sa Tanay. Oy ginaya paso basta way kubra. So gingamit na ato ng front cam para makita man ang atong itsura. Right. So suabe kita ng index mo. So malapit na kita sa kay Mama Mary. May gawa kayo may haron-haron diyo. So ginaapoy mo si Toto ba? So ari si Mama Mary. Pwede kita kasaka kasi ba't kung magkanto ka da? Pwede mo na bayad. Pwede kita kapangadi. So manahaw na kita pakato sa simbahan kasi bat. Ara. Padulhog naman ta. So ari na kita. Lapit na lang kita. So maagit dyan sa wishing wheel oh. So kung may mga wish ka or halimbawa nga bago ka lang di, mas maayo nga mag-agit din sa may wishing wheel. Makawish ka din sa imong gusto sa kabuhi. Right? Kalaman ko kapok-kapok nito dyan. Sabon na mga sinsigis ko lang. Makatotoo sa simbahan no? With angels and archangels, with thrones and dominions, and with all the horns and powers of heaven, will be poured out for you and for many, for the forgiveness of sin.
so tapos na ang misa kasi bat. So kaya nita sa Sibong. Video-video tapi ka dali bago magkuli. Right, so tungang adlaw no. Init. Gawin kasi bat. Puro lang kay mga kakauyan. So shout out sa mga followers da kasi bat. Right, so malabay-labay lang ko da.